so and so, get data so and so. What engekagqibi umthuthisi leya indimangalele yaphakamisa isandla, and then umagistrate wayikhola into order. No, akukathethwa mhlekazi, sizotsho xa sokuthi wathetha yasithoba isandla, waqhubeka umthuthisi wafunda ipresentation yakhe. Wathi engekagqibi yaphinda yaphakamisa le ndoda, wathetha isingesi umantyi wathi, it may happen that there is something urgent, let us give him a moment. Wanikezwa xa kethetha wathi mhlekazi, ngenxa yoba I'm writing exams, I withdraw the case. What ngiyaqima ityala, wathi ngiyaqima. You will remember ngokomthetho wase-South Africa, if icase yakho iclasha nomsebenzi okanye nesikolo, une-right okungayi and then irhoxiswe unikezwe enye idate. Yathi le ndoda andiyirhoxisi, iyandiphazamisa kwi-exam, ndiyayewithdrawa. Ndaphuma ecourt ndagoduka. At that time akho nto eyenzakayo engqondweni yami. Yaqala ingxaki xa ndifika eteksini. Uma ndifika eteksini kwangathi kudlala ifilimu. I remembered ukuthi Saturday bokuthandaziwe. Ndayibona indoda ime phambi kwami isithi, with God nothing is impossible. Ndayibona uba le nto bekudala ndiyithuka, le nto bekudala ndiyonyelisa, le nto kudala ndiyidelela, indaba kaJesu iyasebenza. Ndihlangana nayo Saturday, Sunday, Monday, Tuesday I go to court. Mandifike court, ityala liyaqinywa. Yathetha into eteksini yathi, I am Jesus, I am the reason your case has been withdrawn. I have come to take your life. Ndihlele backseat apostle, zehle inyembezi. Ndivinto ithetha entliziyweni ithi ndinguYesu Kristu waseNazaretha. Ndisisizathu soba ityala liqikwe, ndizothatha ubomi bakho. Elixesha ndivayo ndeva umqolo entliziyweni, ndeva ijoy entliziyweni, kwehla inyembezi. Zaphela ezibandayo kwaqala ezitshisayo, zaphela ezitshisayo kwaqala ezibandayo. Ndihlele ebackseat eteksini kudlala iqhomo, abantu badakiwe bayagoduka, kodwa apha phakathi eteksini kunomfana ohlangana noJesu, kunomfana one-encounter, umfana ohlangene noJesu on a Saturday. Nathi no, uyaphila, nathi yaphila, nathi yaphila. Mandifika ekhaya ndabafowunela, abasekho sebehambile, ndabafowunela ndathi no, the case has been withdrawn, but enhliziyweni yami I feel like ndinirobhile botata. I want to accept Jesus this time, not for the case ubiqikwe, but for my sins to be forgiven. Baphinda bangithandazela this time through the phone bathi, Nkosi uYesu ngena enhliziyweni yami, Nkosi uYesu ngena enhliziyweni yami. Sebehambile basemthatha bafonela abanye base-Assemblies of God ukuthi hey, kunomfana elalini yaseDutyini osindisiweyo, please take care of that boy. On Tuesday bafika otata base-Assemblies of God, baqhuba bathandaza ekhaya every day ngo-6. First week, second week, on a third week babuya nentente yama khonapha emnyango ekhaya. La ntente yaqala end of July, i-home visit ayinge-19 kaJuly 2014, when I gave my life to Jesus. I remember it like it was yesterday. It is the day I will never forget. But nge-end kaJuly bafika nentente, bayifaka intente yamiswa ekhaya, yaqala intente ngoJuly, leyo ntente yavalwa ngoNovember. But otata bangabi nayo incapacity yokuyiqhuba. They were no longer consistent ngo-October.
ngo-October bayeke ukuza consistently. Ya kwathi ukuthi phakathi kwabantu abahamba intente abalapha kwi-village ekuhlaleni gogogo nomama nabantwana abancane, I was the only young man, 21 years. One day wangafika umfundisi engathonga uba akazufika, kwabethu 7, kwabethu 7:30, usually kwakushunyelwa ngo-7, kwabethu 7:30. I knew in my spirit ukuthi namhlanje I'm going to take over. Ndiyayithatha ipulpit. Awu ndaqala, I don't know the Bible, but fortunately phakathi kwabantu babeshumayela there was one preacher I loved. Ndandimthandile utata phakathi kwabantu ababeqhuba imvuselelo, and ndaya ngaphambili ndalinganisa yena, ndafunda ivesi yakhe, ndenza yonke into adla ngokuyenza xa. But isimanga xa ndithi let us pray, ngoba naye xa evala wayesithi vala amehlo akho siyathandaza, nam ndathi vala amehlo akho siyathandaza. Xa ndiphakamisa wam amehlo kunabantu abame phambi kwam, xa ndibajonga they are in tears. Kushumayela umntu olinganisa umfundisi, kushumayela umntu ongayaziyo iBhayibhile. Andikabi nayo iBhayibhile, but when I preach abantu are being blessed. Ndabathandazela xa ndibeka isandla abantu bayawa ngoba postile unamba kwasekuqale i-ordination, because by the time unikela impilo yakho kuYesu, i-ordination yakho is due to be activated. Then it will be depend uba udisciplishwe phi ngabantu abanjani abakwazi ukuyidisena, ngoba asifani. Bakhona abantu bokuhlaliswa balinde 10 years ecaweni, but bakhona ababethwe ngumbane. Indaba yami yaphuthuma. You can't treat them with a blanket approach. Ubatreat ngesithathe nesiyi-1. Hayi basalwane, asizangapha ngendlela efanayo, asizangapha ngereason efanayo. Some of us udaba lwethu liyaphuthuma. Yeah. 10 years before this year, 10 years back, bendisethaveni. 10 years back, 10 years back, bendilala esitratweni. Kuthi xa kupeywa ngepeyi yogogo ndiyolala eMount Olive Town, ndiphushe loo mama itroli, ndibasela igrosali erenkini, bandipha ama-R5. Nama-R5 adibane, xa kutshona ilanga ndibe ne-120, 110, ndihambe ndiyosela. 10 years back, 10 years back, ndandithi xa ndibuye ekhaya abantu bavala iminyango yabo ngoba kubuye isela, kubuye umntu one-negative influence kwi-teenagers zendawo. But guess what? Today xa ndingena elalini wonke umntu urhalela uba ndiyonyathela kwakhe. I don't work. I'm coming from a very poor background, but mandifike ekhaya. Ndiyatshata ngo-2020 ngoNovemba, tshatele eMthatha, sihlale eMthatha. NgoJanuwari sigoduke. Xa ndifike ekhaya ilingapheli hour. Xa ndifike ekhaya ayiphelanga i-hour, kungena abantu abayi-8, one by one. Sibuphi obawusikulindile, sibuphi. Because what's going on? Some of people are coming here, but sabantwana babo, umntwana wabo, please drop this phone. And siswanga wethivele kodwa nakunyana wam, le nto yakho ingamthinta unyana wam. Nakunyana wam, le nto yakho ingamthinta unyana wam. Because the ordination was already at work. The ordination was already at work. Your ordination ayizulinda icawe yakho. Andithethi ngalena i-right le yoordainwa ngokwalapha emhlabeni, but ndithetha ngale yasezulwini mna. Ayizulinda icawe yakho, ayizulinda abantu bakho.
You must find a way to let the anointing flow into a liberty generation here too. We cannot recognize the ordination as well vessel. Si treat abantu ngokufana ngoba tradition na ngoba religion yase Africa. Kanti le nto yo yase Africa le bazalwane uphole bathi besathi sisigebengo Hananiya bathi uyakhonga Hananiya sisitya sam uthi Hananiya engutsotsi lo lithi izulu uyakhonga. This is my instrument. I have chosen him.